Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги барыс биэриини Таатта улууһуттан көрөҕүт. Бүгүн биһиги Ытык Күөлгэ улууспут киинигэр кэрэни айар, кэрэни оҥорор уонна киһини тупсарар, кэрэ куону өссө бэйэтигэр эрэллээх оҥорор Күбэйэ дьиэ хотуна Оксана Тарабукинаҕа ыалдьыттыыбыт. Оксана, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Оксана Петровна бу холобура Күбэйэ диэн дьиэҕин кэрэни айар, кэрэни оҥорор эйгэҕэр эн хас даҕаны көрүҥү баһылааҥҥын үлэлии-хамсыы олороҕун, бэлиэр хас да сыл буолла дии. Онон дьэ бу кэрэҕэ сыһыамаҕын олох оҕо эрдэххиттэн биллибитэ дуо? Хаһан маннык эйгэҕэ мин сыстыахтаах, мин дьоҥҥо үтүөнү, кэрэни аҕалыахтаах эбиппин диэн өйдөбүл хайдах, хаһан тоҕо кэлбитэй? Чаттан бэйэбин кыратык билиһиннэрдэхпинэ, мин Тарбукина Оксана Петровна диэммин, мин Тааттаттан төрүттээхпин. Уолба нэһилиэгэр Немарицын Петр Петрович уонна Немарицына Галина Соломоновна дьиэ кэргэнигэр 12 сыллаахха күн сирин көрбүтүм. Уонна Уолба Ленин аатынан орто оскуолатын бүтэрбитим. Бэйэм идэбинэн ювелирбын, огранщик да идэлээхпин. Кыра оҕо эрдэхпиттэн оттон наар киэргэтэ, наар тугу эрэ тупсара сылдьар этим. Дьиэбэр холобура ампаар хаһан ампаар хаһа хаһабын, таҥас ойуута быһа быһабын диэбит курдук наар киэргэтэ, тупсара сылдьар этим. 2000 сылга боруобаланан көрүүм диэн. Үлэтэ суох хаалан хаалбытым. Уонна түөрт оҕолоохпут, биһиги паапабыт балаһаҥардыы хаҕалаан эрэр уус этэ. Быһа түһэн этиэххэ Оксана. Оксана Петровна кэргэнэ, оҕолорун аҕата Эдуард Тарабукин диэн өрөспүүбүлүкэҕэ, Россияҕа биллэр хомус ууһа. Оксана. Иккиэн айар дьон. Хомус ууһа, иккиэн творческай дьоммут. Оннуттан мин бу эйгэни уопсайынан улахан куораттарга хаҥардыы маннык кэлэн сайдан эрдэҕинэ көрө-көрөбүн наһам сыырар этим. Мин эмиэ манныгы баҕарар эбиппин диэн уонна кэргэммэр инник кэпсиир этим. Онтон биир үтүө күн ол хүрбэ сыллаахха мин үлэтэ суох хаалан хаалбытым. Биир күн баран дьиэбэр ытаабытым. Наһартык ытаабытым, онно ол паапабыт уоскутан онно наһаа күүс көмө буолбута паапабыт. Санаһан көтөх. Тоҕоттон урут уруккуттан мечтайдыр мечтааҕын тоҕо хаҕалаабаккыный диэн. Оннуттан хараҕым уоттанан кэлбитэ. Хараҕым уутун туора маара хоттон бараммын уже туох көрдөөн киирэн барбытым. Кырдьык даҕаны. Быс хайаҕас. Кырдьык даҕаны диэн дьаһатан эрэ мен просто ханна туох баарын барытын үөрэтэн хата аныгы үйэ буолан интернет баар барытын үчүгэй хасыһан көрөн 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 баран бараммын хасыҥы күнүөр Сбер бааҥҥа тиийэммин кредит көрдөөтүм. Аны киһи соһуйуох аҕыйах мүнүүтэһинэн одобрение диэн кэллэ. Вообще үөрэн бото 100 тыһыынчаны кредит ылан бараммын наһаа ынырык улаханнык байбыт курдаһанан маамын куорат диэки түһүнэн көстүм. Онно бараммын икки хаха кыыһыгар үөрэммитим Сардаана уонна Күннэй диэн кыргыттарга Биирэ была тыҥырах, биирэ кыламан. Онно кинилэр үчүгэй баайытык хантан материал ыларбын, хантан туох барсарын, барсыбатын үчүгэй баайытык ыйан кэрдэн биэрбиттэрэ куоракка. Ону ол 100 тыһыынчан барахсан тутуохха тиийиэҕэй. Барыта олох базовай необходимайы уоннаттан чэпчэки сыаналаах да барыта. Ол оборудованиебыттан билигин тохтоо. Барыта умайара умайан алдьанар алдьанан диэбит Онтон дьэ Дьиэ көрдьөнөн киирэн барбытым, помещение арендалаһаары. Онно ти лидер көстүбүтэ. Лидергэ наһаа үчүгэйдик олорбутум, лидербин наһаа сөбүлээбитим. Наһаа өр олорбутум, онно үлэлээбитим. Саҥа дьыл буолла да, саҥа дьыл суетата. Күн аайы олох клиент. Иннинэн илиибин онно набивайдаабытым мин сеп хаамай. Кыламаммын, конечно, түөрт чааһы быһа оҥорор этим, ытыыр да этим, киэһэ тиийэ-тиийэ паапабытыгар наһаа ыарахан, наһаа туох диэммин. Барыта ыарахан, ыллын даҕаны барыта хатаммат. Ол иһин от эттэхтэрэ дьи маннык эйгэҕэ усайынан ол кыргыттар ыраас эһэрэппиттэрэ. Ыарахан материалы ылыма, баҕар тохтоон хаалыан дии диэбиттэрэ. Ону мин суох тохтообоппун диэтэҕим диэн. Наһаа элбэх киһи үөрэнэр уонна оннук же наһаа элбэх киһи быраҕар диэбиттэрэ. Чэ оннук олох бэйэбин өсөһөн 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 онтон Олох күн аайы кэлэн надоел буолбаккын да дииллэр һэп. Холобура билигин ыйыталлар дьэ. Тыҥыра хаалартан надоел буолбат. Киһи надоел буолбат. Чэ мин надоел буолбаппын. Күн аайы атын тыҥырах кэлэр, күн аайы атын быһыылаах, бу быһыыны мин хайдах тупсарабын да, маны хайдах киэргэтэбин. Холобура, тонкай баай тыҥырахтар кэллэхтэринэ кинилэри хайдах кытаатыннаран да. Ол иһин еще миэхэ олох наһаа интэриэһинэй күн аайы. Онтон оннук үлэлии олордох пандемия буолан хаалбыта дии. Ол онно олороммун мин санаабытым все-таки бу эйгэҕэ өссө үөрэниэхпин наада эбит диэн. Хайда эрэ сиикэй курдукпун, сиппэтэх курдукпун, тугум эрэ тиийбэт курдук дии санаабытым. Уонна пандемия кэмигэр, ровно пандемия айдаана буолбута, онно олороммун онлайн Москваттан курс атыыласпытым. Уонна наһаа элбэх туохха үөрэммитим, стерилизацияҕа үөрэммитим, ол Москваларга араас көрүҥ наращиваниеларга үөрэммитим, материал кислотностарыгар хайдах быһаарарга, хайдах таларга наһаа үчүгэй үөрэммитим, астыммытым аҕай. Оннук үлэлии олороммун онтон аны кыргыттартан ыйытылаһаммын трудоустройство туруоххун наада уонна ол нөҥүө эн субсидия ылыаххын сөп диэн соцконтрагынан холобура көмүскээҥҥин хаччы ылыаххын сөп диэн иһиттим истибэтим туох уруйдум бизнес-план бизнес-план суруйдум онукайбын наһаа элбэх киһи ортотугар көмүскээтим уонна хата тиксибитим ол тиксэн бараммын дьэ били туох бар бу оборудованиебын барытын профессиональнайга көһөрбүт профессиональное оборудование диэн бэйэтэ туспа олох конечно барыта сыаналаах диэби курдук. Онтукайым эмиэ нырты күнү бүтэн хаалды хаччым. Но онукайым билигин барыта бу туһалыы турдахтара дьэ. Сабын буолан олордоҕун дьэ. Бастатан туран отта иһин биир бэйэн доруобуйан, кэлийэн доруобуйата, уонна нэһилиэнньэ доруобуйата буоллаҕа дии. Иһин биир эн санпин ирдэбилин тутуһуохтааххын. Туох баар инструмент барыта стерилизация ааһыахтаах. Чэйдэгди барыта сиэттэриллэн сиэттэриллэн наһаа элбэх кэлэ турар, кэлэ турар, кэлэ турар. Бу мин стерилизационнай зонам диэн буолар. Бу манна инструменнарбын дьэ сууйабын, сотобун диэби курдук. Бу холобура средстволаргыттан бу маннык туох баар барыта сууйуллан, сотуллан маннык специальный крафт пакеттарга киирэр инструмент барыта. Бу манна барыта даатан суруллар, тугуппутун. Бу холобура тест полоска дэнэр. Бу предстерилизационнай контейнердарбытыгар биһи бу туох оҥордум, раствор оҥордум холобура. Уонна бу тестпынан ыламмын хас бырыһыннаах тест оҥорбуппун көрөбүн. Бу сылдьаллар. Миэхэ буоллаҕына 5 бырыһыннаах барсар хайаан даҕаны мин эйгэбэр. Ол иһин 5 бырыһыаннааҕы таһаарабын. Эп, онон билэбин. Бу манна хайаан даҕаны туттуллан баран хас биирдии клиент кэнниттэн кэлэн 15 сүрбэччэ мүнүүтэ аһатар. Бу холобура тугум киэнэ. Атахтарым киэнэ туспа, бу буллаҕына тыҥыраҕым киэнэ туспа, буккуллубаттар. Бу булла кыламаным киэнэ. Туох даҕаны буккуллубат биир сиргэ ыһыппаттар барыта тус-туспа. Утаһаамай улахан помощнигым бу турар. Сухожаровый шкаф ГП-5 диэн медицинскай. Специально бу буолла бу курдук инструменнар буһан тахсаллар. Барыта биирдии клиеҥҥэ биирдии маннык оҥоһуллар пакет. Холобура перед клиентом арыйабын. Бу уже тест полоска манна уларыйар. Бу иһигэр холобура буһан тахсыбыты барытын манна фиксациялаан иһэбин. Маннык бу курдук төһөнү тугу укпуппун, онно бу тест полоскам индикаторым холобура бу туохтар уларыйыахтаахтар эбэһэ буһан таҕыстаҕына өҥнөрө. Онон бу сөптөөх стерилизация ааста диэммин доказательство курдук бу курдук. Маастар барыта маннык үлэлиэхтээх да дьиҥинэн? Дьиҥинэн бу барыта ирдэниллэр. Маастар барыта маннык үлэлиэхтээх. Билбэт буоллахпыт дьон. Сөп. Бу курдук Көрдөөтөхтөрүнэ эйиэхэ барыта баар. Аха. Холобура бу предстерилизационный раствордарбын суруйар журналым, ультрафиолетовай бактерицидный лампам журнала, генеральная уборкам журнала, курдук. Барыта суруллар, толоруллар, хайан да наада. Холобура, эбэһээт итинник рециркулятор эмиэ баар буолуохтаах, ону таһынан озоновай кварц эмиэ миэхэ баар. Холобура, үлэлээн бүттүм, уборкаланан баран барарым хаҕаны аныгы туох буолан индикатордаах, бириэмэлээх, ону бириэмэтигэр туруоран баран баран хаалабын. Кэллэхпэ уже олох чистая зонаҕа кэлэбин. Ол озоновай кварц диэн кини салгынынан киирэн труднодоступный сирдэри киирэн өлөрөр бактериялары диэби курдук стерилизациялыыр. Сөп. Онтон дьэ бу салонун хоһун туһунан холобура наһаа үчүгэй киинигэр турар эн бу иннинэттин ди өрүү маннык туохха үлэһэн олордоҕун ди ди хоско киин бэйэ наар арендалаһан олорбутум дьиэ наһаа үчүгэй ханна туох көстөрүнэн диэби курдук. Аны былдьаһык баттоннук хос эмиэ билигин. Былдьаһык, ынырык былдьаһык уоннаттан манныкка условията олох хуох. Этэргэ дылы благоустройство үксүтүгэр хуох диэби курдук баар да буоллаҕына олох эконом класс барыта уу хаар да ханнар ырыах пая бара бара инструментын суйохун наада ардыгар уулара бүтэн хаалбыт буолар оччо хуйуллубакка оннук маннык средстволаах, раствордаах хаалан хаалар инструмент бөҕөтүн буортулаххын сөп. Куһаан баҕайы этэ. Усайынан табыгаһа суох. Табыгаһа суох уонна аренда хас сыл төрөөтүм диэбит. Ыннырык элбэх аренда Атын дьону байыттын аҕай. Атын дьон ипотекатын хаптым аҕай диэбит курдук. Ол иһин харахпытын быйа эмэн баран кэргэмминээн Ото бу кэргэним аатынан буллаа дьэ. Ипотека ыллыбыт. Мин бедный студент. Хапсыбаппын буллаа дии. Ол иһин паапабыт аатынан бу ипотека киирэммит хос ыллыбыт. Уоннатан бэйэбитигэр уже төлүүбүт буллаа дии. Уонна холобура этэллэр диһим биир холобура төһө даҕаны ол маастар баар буоллаҕына төһө даҕаны ытык көрүк ол хаста уонунан маастар баар буолла син биир биһи клиентурабыт толору дьон кэлэ турар диэн хас да киһиттэн иһиттим. Парикмахер буоллун, маннык кыламан оҥорооччу буоллун, бэйэбит дьоннордоохпут диэн онно улаханнык куттаммаппыт диэн. Ди? Холобура биһи кырабыт пэп буолан оннук буолуох улахан куораттарга оттон олох күрэхтэһэ-күрэхтэһэ бараллар. Сервис өттүтэ буоллун. Акция бөҕө биллэрэ да? Дьэ акция буоллун, клиент ыҥыраарылар. Дьэ. Уонна хайаан да манныктарын олох күүскэ хайыыллар. Үлэлэтэллэр. Ким холобура куорат курдук иһиргэ ким кирдээһиргэ бар барбаттар кулла ол иһин олох күрэхтэһэ күрэхтэһэ бile страницаларга манныктарын таһаар да таһаар буолаллар ону көрөҥҥүн хата биһиги үөрэнэбит диэби курдук үчүгэй. Онтон дьэ бу үс эйгэни оҥороҕун дьэ кыламан, тыҥырах уонна атах тиҥилэҕэ тыҥыраҕа. Мантан хаамай хайдара интэриэһинэйдэрэ уонна өссө туох эрэ били айар киһиттэн айар иэйиини эрэйэрэ ханныгый? Бэйэҥ сүрэҕин сытар эбэтэр үөннэриттэн кыра-кыралаан оҥорон иһэриҥ ордукту. Бииргэ хал буолан Барыта барыта айар үлэни ирдиир. Кыламан диэтэххинэ, холобура кыламан классика наращиваниелар диэн бааллар. Ону таһынан эффект, эффект, араас эффект барыта баар. Онукан эмиэ биир сиргэ турбат, ыйтан ый хаҥаттан хаҥа эффект таххан иһэр. Холобура Ол ону эмиэ бэрэ маны хайдах оҥорбуттара булуой эмиэ били онтон өссө кырасыабай таххан истэҕин аайы уларытан маны уларытар эбиппин уларытар эбиппин эмиэ бириэмэ бөҕөтө эрэйэр иһин биир ити кирдик тыҥырахха эмиэ оннук уже холобура дизайн оҥорорбун уруһуйдуур иин буоллаҕын дии Аны бэйэҥ ювелир идэлээх буолаҥҥын маннык табыллара булуйуох. Холобура, ким эрэ олох уруһуйу баҕарабын диэтэхтэрэ то уруһуй бу көрдөрөбүн примерно диэммин. Сорохтор оттон наклейка диэтэхтэринэ наклейкаларын бу манна саталлар. Араас наклейка барыта бар. Бу чэпчэки дизайн диэн буолар. Оннотон подология буллаҕына педикюр эмиэ наһаа үчүгэй. Эстет педикюрга үөрэннэҕим дьэ мин бастаан бу кыламаммын тыҥырахпын үлэлии олороммун аны педикюр наада эбит диэммин педикюрга баран үөрэммитим биир сайын онно үөрэнэн кэлэн баран биир сыл эстет педикюрунан үлэлээбитим ол биир сыл иһигэр миэхэ наһаа элбэх проблемнай тыҥырахтар кэлэн ааспыттара ол иһин мин бу проблеманы билиэхтээх эбиппин холобура проблемнай тыҥырах кэллэҕинэ мин тугу гынан көмөлөһүөхпүн билбэт мунаалар этим. Хайдах гынабын, маны мин, маны мин покрывайдыыбын дуу суох дуу билбэппин. Ол иһин наада эбит диэн. Эбэһээт подология эҥэр, ну хотя бы кыра да, бу подология, мин подологияҕа бу үөрэммитим диэн айсбергтан бу верхушкатыгар эрэ сылдьабын. Бу анныгар мин киирэ иликпин. Өссө элбэх проблеманы, ол проблеманы хайдах быһаарары подология диэн ынырык дириҥ. Чэрэ билигин биһиэхэ бу Оксанабытыгар өссө биир өҥөнү оҥотторо кэллэ Виолетта диэн наһаа үчүгэйкээн кыыс Виолетта үтүө күнүнэн онуттан кини Оксана эн көрдөххүнэ кини туох кыһалҕалааҕый эйиэхэ эрэлдэ сылдьыбыта дуо атаҕын тыҥырааҕы ыдьар баһалаах дии аха чэр Оксана билиһиннэр эрэ Биһиэхэ оттон Виолетта бу көрөргө курдук брошшай ноготь кэлэн олорор. Бу тыҥыраҕын кини хирургияҕа туттара сылдьыбыт. Ол үрдүтүнэн проблемалара сүппэтэх. Син биир да? Син биир оннук же үүнэн бара турар. Үксүн коррекционный система иилилиннэҕинэ манныгы кыайабыт биһиги. Билигин буллаҕына көрөбүт. Холобура бу маннык аһаҕас тугу барытын иһин биир стерилизацияны ааспыт инструменынан иҥин эрэ тыытар быраттаахпын. Отон бу тыа сиригэр холобура маннык билигин төһө кэлэллэрий? Урукку төрдүн бэйэлэрэ кырыа-кырыа ол хирургияҕа тиийэн ыраастатан туттаран дии. Урукку проблемалаах кырдьаҕас дьоннор эмиэ кэлэн ааһаллар. Хомойуох иһин уже үчүгэй тыҥырах үүммэт, часто туттарыллар тыҥырах. Быһа киирэн үүнэр тыҥыраҕы били проблема подолог диэн суох этэ буллаа дии. Ону кинилэр ол хирургия эрэ быһыһыртаҕа дии. Ол иһин тыҥырахтара аһары элбэхтэ туттарыллыбыт тыҥырах үүммэт иин буолан хаалар. Манныкка туган элбэх. Араас бу кэллэ. Быһа киирэ сылдьыбыт уугалбыт. Итинник холобура кыһалҕаны төрдүттэн төбөтүттэн баһарбатахха син биир итинник үүммүтүн курдук үүнэ турар да? Аха, үүнэ турар, үүнэ турар, үүнэ турар. Бу холобура биһи билигин бу титанка олордуохпут дии санаабыппыт. Онтукайбыт буолла бу кыһалҕабыт хойутаан кэлэн хааллыбыт дии Ааспыкка туттаран баран дьиҥинэн уута-хаара куурда даҕаны коррекционнайга кэлиэхтээх этэ. Титанка туруоттарарга. Ону кини хойутаан кэлэн хаалла. Билигин булла маннык промывайдаан, ыраастаан бараммыт үс күнүнэн туохха кэлээр титанка туруорарга. Титанка диэн тугуй? Титановая нить диэн сохранение памяти кини боробулуоха эһэ. Боростуойдук тахыттан боробулуоха буллаа дии. Ону биһи тыҥырахпын манныкчы. Бу бу иккитигэр маннык ииллэххэ кини били сохранение памяти буолан төттөрү иһин би маннык тэбэ турар. Ол за счет этого кини тыҥыраҕы маннык өрө таһаарар. Онно тыҥырах свойствота үүнэр эрэ. Вперед үүнэр, үүнэр, үүнэр эрэ. Ону кинини маннык тардан иһэр, тардан иһэр онно хобугурдук таххан бу уугаллар үчүгэйдик тахсан кэлиэхтээхтэр. Тирии иһигэр киирбэт. Тириини дүрэн барабыт ди. Биһи бу билигин эмтээтибит уонна бинтэлиибит. Оҕолор эрдэттэн кэлэллэр эти. Бу кыыс холобура уже маннык кыһалханы билэр. Ол иһин обработкаланары билэҕин дии. Домашних условиях хайдах обработкаланары кэпсээбитим. Оннук оҥостоҕун уонна үс күнүнэн уһаппакка быһырыыска кэлэҥҥит титанкаҕын туруоттараар. Онтон дьэ бу клиент кэллэҕинэ холобура билигин сен бит бэйэҕэр куруук ыдьар дьоннордооҕун буолуо дии. Уже эн илиигин билэр, эн маннык эйгэҕин сөбүлүүр, атахтара эйиэхэ бара үөрэммит, кини тыҥыраҕын эн олох энтэппэккэ билэҕин дии. Оннук наһаа үчүгэй буолуо, оннук үлэлиир. Ол дьигинэн клиеҥҥэ бэйэтигэр үчүгэй. Холобура маастарын эйигин уже билэр, эйиэхэ ханнык материал барарын. Биир материал холобура уон киһиэхэ олох хайаан да барсыахтаах диэн буолбатах. Киһи клиент клиент аайы холобура тыҥыраҕыттан көрөҥҥүн материалгын уларытаҕын. Ол иһин холобура билигин кэлэр клиеннарбын мин четко билэбин, киниэхэ маннык барсар, инник барсар диэн. Ото холобура кини санаан кэлбитин күнү төбөтүгэр бу чөмчөкөтүгэр хараҕар ойуулаан көрбүтүн истэн бараҥын буолуох эйиэхэ бассыбаат маны маннык гыныахха улардыахха диэн этиэххин улардыаххын сөп да эбэтэр кириэм всегда прав диэн туттаҕын. Инник в ходе процесса диэбиккэ дылы арый уһун бириэмэһэ маникюр диэн. Ол бириэмэҕэ олорон эрэ холобура билигин ханнык тыҥыраҕа баҕаран кэллиҥ диэн ыйытаҕын холобура. Ону чаманнык баҕатын этэр, ону примерно уже бэйэм харахпар ойуулаан көрөбүн уонна киниэхэ предлагайдыыбын. Холобура этэллэр нюдабаҕайы баҕарабын, но кыратык тори изюминкалаах буолуон баҕарабын диэн оччоҕуна бу маннык араас кошкалары көрдөрөҕүн, да, наһаа блестяще буолбатах, нюдовай, но эми изюминкалаах. Аха, онон билигин өссө эттилэр медколледжка үөрэнэ сылдьаҕын. Билигин үөрэнэ сылдьабын. Наһаа чүгэй манна миэстэтигэр үөрэнэ сылдьарым. Наһаа үчүгэй. Ким биһиэхэ маннык возможность үлэли-үлэли үөрэнэрбитигэр. Үрдүттэн. Үрдүттэн. Оҕолоргун көрө-көрө, дьиэҕин уоккун көрө-көрө. Наһаа үчүгэй, астынабын аҕай. Уонна медколледжка киирэммин оттон просто элбэҕи биллим. Наһаа наадалаах. Мин була медколледжка үөрэнэри туох дии санаабытым. Тоҕо оннук кэтиирбиппин. Ити вросшай мин бастакы курсум ол три в одном диэн этэ. Вросшие ногти, титановая нить уонна раневой процесс диэн Ити ити көрдүгүт чэй хааннаран, хайаан аҕай кэлэр тыҥырахтары холобура мин прямой хааны кытары үлэлиибин, ириҥэни кытары үлэлиибин, бэйэбин хайдах харыстанабын диэн да бу киһибин инфекция киллэрбэт гына хайдах харыстыыбын да миэхэ эмиэ эбиһэт наада эбит диэммин. Ол иһин мен киһибитим. Оны эти былырын кыттыбыккын дебелер, оны миэстэлэспиккин. Былырын бу иккис төгүлүн ыытыллар чемпионат патологическай кыттаммын республика үһүс место булбутум. Быйыл булла эмиэ бу хубу буолаары турар, эмиэ олох кыттабын диэммин заявка түһэрбитим. Онно хайдах быһыылаахтык барарый? Онлайн барар. Онно эйиэхэ утайдаахай балаһыанньа кэлэр. Маннык ракурстан эбэһэ түһэрбит буолуохтааххын, маннык уота-күүһэ, инниттэн, кэнниттэн диэбиккит ойоҕоһуттан барытын как положено хаартыскаҕа түһэрэн ыытаҕын, үлэҕин, туох да масло, крем иин туттубаккын, туох баары баарынан хайдах оҥорбуккун чисто үлэн көстүөхтээх. Ол сыана рыны кутан баран хаартах туох да көстүбэт буллар. Барыта идеалити курдук буолан хаалар. Ол тыҥыраххын түһэрэҕин буллаҕа. Хайдах үлэлээбиккин, хайдах араастаабыккын диэбит курдук. Онно категорияларынан арахсар. Эстет педикюр эмиэ бар, титановай нить эмиэ бар, микозный тыҥырахтар эмиэ баллар. Онтон дьэ иннигэр тугу сүбээн баран холобура бу медсестра диэн диплом ыллаххына сирэйгэ үлэлиэххин баҕараҕын дуу? Суох, пока. Очо эйгэҕинэн сылдьаҕын. Бу мантайдаргын өссө иһин биир наһаа киэҥ эйгэлэр дии бары даҕаны. Подологиябын дириҥэтиэхпин баҕарабын. Наһаа наадалаах. Холобура, өссө инник соцконтракт анньыһахпын баҕарабын. Профессиональнай үчүгэй кресло. Кырдьаҕас дьоҥҥо холобура удобная оһох ити кресло. Ити эстеткан аммыт ылыллыбыт кресло буоллаа дии. Сөп сөп. Онтон дьиҥнээх подологическай профессиональный кресло диэн олох атын. Манныкка педикюрнай аппарат диэн эмиэ олох атын бар. Подологическай эмиэ сыаналар оттон ботуччу сыаналар. Сүүсчэкэ тыһыынчалаах баһылык маннык Дьида. Креслота эмиэ оннук сыана. Ол иһин бэйэм мунньумнахпына оттон наһаа бытаарабын буллаа дии. Ото чоно уол иһин барыс диэн биһиги биэриибит аата олох туһунан, бу эйгэ туһунан кэпсэттибит. Өссө бу барыс туһунан картык таарыйан аһыахха төһө барыс киирэр эйгэлэри билиҥҥи үйэҕэ туох барыта ыараан турар кэмигэр. Оттон барыстаах барыһа суох билигин кэмнэр өссө оттон инникибитэ туох күүтэн турара биллибэт, но үчүгэйгэр эрэнэбин диэби курдук барыс оттон киирэринэн киирэр. Гынаары оттон риск күн аайы риск олороҕун. Эн тэрилтэ курдук уверенно барбаккын кэлбэккин диэби курдук алхас ыалдьан хааллаххына ким да эйиэхэ больничный төлөөбөт. Отпускуҥ диэн эйиэхэ лөскөччү кэлэн түспэт да, холобура. Эникэйгин барытын иһин биир бэйэн суоттанан, көрөҥҥүн уурунан, бу расходниккын барытын атыылаһаргар, иһин биир ый аайы ирдиир атыылаһарга, холобура бу кып-кыра перчаткаҕыттан саҕалаан, маскаҕыттан саҕалаан, бу одноразовай пилкаларгар тиийэ да, холобура барытын иһин биир ый аайы толорунан, ылан иһиэххин наада. Ааҕан суоттаан дии. Ну, үчүгэйи дьэ күн аайы хаччылаах сылдьар курдукпун. Үчүгэй. Эрэл баар диэн курдук. Онтон тус дьарыктаах буолууҥ эмиэ үчүгэй да билигин. Ити эрэмниҥ үөскээтэҕэ дии. Эрэл үөскүүр. Били подушка безопасности диэби курдук киһи эрэнэр. Киһи манна Оксана Петровналыын төһө баҕарар кэпсэтэ олоруох курдук, онтон биһиги бириэмэбит бүтэр уһуга тиийэн кэллэ. Оксана эйиэхэ махтанабыт, сөбүлэһэҥҥин биһигини бүгүн бу наһаа чэйкэрэ айыллар уонна киһи доруобуйатыгар бэйэтэ болҕомтотун уурар эйгэҕэр киллэрбиккэр, элбэҕи биһиэхэ кэпсээбиккэр, сырдаппыккар, оннунтан бу салонуҥ аартыгар ыллан истин, манна элбэх киһи кэлэн атаҕа бара үөрэннин, уоннунтан кырдьык таах уонна кыһам илиилэргинэн, кыһамньылаах майгыгынан, сыһыанынан эмтэммит, үтүөрбүт, тупсубут киһи элбии турдун. Махтал, махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, барыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.